Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Aqşamlar hayırlı olsun! Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi, selâmı, şifası üzerimizge olsun! Ramazan bereketi programmasını seyir etesiz ve siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. İman etkenler içün, canları içün baar, şeytanlar içün yavur ve duşman ve ümüt etkenler içün ümütniñ eñ parlaq vaqıtları bu Ramazan ayıdır. Allahu Subhanu ve Teala bizlerge bu mubarek Ramazan ayını berip, başını rahmet olaraq, ortasını mağfiret olaraq ve soñusını cennem ateşinden qurtuluş sebebi epimizge bardır. Ve, elbette ki, bu mubarek aynıñ on altıncı kününde endi bulunamız, sayğılı teleseyirciler. Endi, demek, yarısından ziyadesi ketti ve belki de yarın bürskün bu künlerni hatırlap, peşman olacamız, ne içün bu künlerni kerekli kibi keçirmedik. Amma, hatırlatam, ögümizde daa on üç ya da on dört künümiz qaldı. Bu künlerde öz areketlerimizni çoqlaştırayıq ve Allahnıñ rahmetini, mağfiretini ve bağışlavını qazanmağa tırışayıq. Ve adetimiz üzre programmamıznı balaçıqlarımıznıñ areketlerinen yapılğan videolarnen başlaycamız. Ve keliñiz, bugün nevbetimizde on yaşındaki Leylâ qardaşımız İhlâs ve Nas surelerini bizlerge oqup berecek. Keliñiz, seyir eteyik. Selâm aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Menim adım Leyla, maña on yaş. Men Eski Qırımda yaşayım. Bugün men sizge An-Nas ve İhlâs suresini oqumağa isteyim. Auzu billâhi mineşşeytanirracim. Bismillâhi rahmanirrahim. Qul huvallahu ahad, Allahu samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillâhirrahmanirrahim. Qul auzu bi rabbin nas, malikin nas, ilâhin nas, min şerril vasvasil hannas, ellezî yuvasvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Sadaqallâhul azim. Ramazan ayı mubarek olsun! İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun Leyla qardaşımız. Eñ Qurannıñ, menimce, büyük surelerinden birisidir ve eñ sevimli surelerimizden birisidir. Qul huvalla bazı rivayetlerde keçkeni kibi, taqatı Qurannıñ üçten bir payı kibi ve Böyle tüşünip baqsaq, sürgünlik oldı, qayta edik, qartlarımız balaçıqlarğa, torunlarğa ne qadar sure olsa da, amma Qul-huvallanı er vaqıt tırışa ediler oqutmağa. Ne içündir, siz tüşünip, bu aqta tüşüngendirsiñizmi ya da yoq? A men bellesem, bu, bunıñ sebebi o ki, Qul-huvallada Allah subhane taalâ bu surede bizge O kim olğanını añlata. Ve, misal, Allah birinci ayetinde ayta, Qul huvallahu ahad, Ayt ki, Allah bir. Bizim ne qadar insanlar etrafımızda bar, olar, misal, Allah üç şekilden ibaret şeylerge inanalar, iman eteler. Amma bizge Allah ayta, ayt bir. Allahu Samad, Allahnıñ, demek, ne başı, başlanğıçı bar, ne de soñu olacaq. Lem yalid ve lem yulid, onı bir kimse doğdurtmadı ve onıñ oğulları, balaları yoq, ve lem yekun lehu kufuvan ahad. Ve o kibi küç ve qudret saibi bir kimse de yoqtır. Ve böyleliknen, baqıñız, bu qısqa surede onıñ dört ayetinde Allah Subhane ve Teala bizlerge imanımıznıñ, dinimizniñ böyle esasların bildirttire. Ve çoq sağ olsun bizim bitalarımızğa, qartbabalarımızğa, ne vaqıt olar bizlerge, balaçıqlar biz da olğanda, bu surelerni ögrettiler ve aşladılar. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve bilemiz ki, aynı Ramadan ayında Bizim sofralarımızda bir böyle yemiş er vaqıt ola. Ve endi siz men aytqan sözlerimi eşitip añlağandırsız, bu yemiş, bu hurmadır. Ve o bir taraftan dinimizden kele, misal, onen ağız açmaq sünnettir. Ve asıl da kün devamında oraza olmağan vaqıtları aşamağa ve ilâhre. Amma Böyle tibbiy tarafından da bu meraqlı meyvanıñ çoq faydası bar eken. Keliñiz, bu tarafını da ögreneyik, bileyik. Er bir kün eñ azından üç arap hurmasını aşasañız ne olacaq, bilesizmi? Şimdi tarif etecekmiz. Bu meyvanıñ bir çoq faydalı hususiyetleri bar eken. Hurmada olğan kaliyniñ miqdarı yürekke yardım etkeninden ğayrı, qapatılğan qan damarlarını aça eken. Onıñ içün yürek hastalıqlarını sayısı ve yürek tutuvlarınıñ telükesi eksile. Künde üç hurma aşasañız, qan damarlarıñız qolaynen temizlenecek. Hurma qara cigerge de bayağı yardım köstere, oña çeşit toksinlerden tezce temizlenmege yol aça. Atta tsirroz kibi ağır hastalıqlardan qorçalay bile. Yürek içün hurma bu eñ faydalı mahsullardan biri sayıla. Ekimler onı yürek hastalıqlarınıñ profilaktikası kibi tevsiye eteler. Ve bu bir acayip şey degil, çünki hurma holesterinniñ seviyesini azlaştıra ve damarlarnı temizley. Hatırlap olasızmı, mektepte bizlerge körüvimizni eyiliştirmek içün havuçnı tevsiye ete ediler, amma hurma bu işte daa da faydalı eken ve, elbette, daa da lezetlidir. Bu tatlı meyvada A vitamininiñ miqdarı pek yüksek. Bundan ğayrı, hurma insannıñ uzviyetinde közlerini küneş nurlarından saqlağan maddeni işlep çıqarmağa yardım ete. Hurma pek ğıdalı dep sayıla. Sportçılar daima hurmanı aşaylar. Meyvada olğan şeker ve yağlar bizge toqluqnı duymağa yardım eteler. Üç hurma, bu künlik energetik yük sayıla. Hurmanıñ pek güzel temizlenüv hususiyeti bar. Amma o tek damarlarnı degil de, aşqazanımızğa da yardım ete. Onıñ içün hurma azım içün pek kelişe. Hurmada ayrı bir ekşilikler de bar, olar ise aşnı azım etmege yardım eteler. Bazı vaqıtlarda ekimler hurmanı bazı aşqazan hastalıqlarınıñ profilaktikası içün qullanmağa tevsiye eteler. Atta aşqazan rakına qarşı küreşe. Hurma pek güzel ağırsızlandırıcı ilâc. Em de iç bir alışqanlıqqa sebep olmay. Hurmanıñ ayrı bir antibakterial hususiyeti de bar. İnsannıñ vucudına yuqunçlarınıñ faalligini toqtata, öyleliknen ağırğa da bir derman ola. Sayğılı teleseyirciler, pek meraqlı bu şey, hurma, finik rusça desek, o, böyle pek dülber yemiş degil, amma onıñ içinde olğan faydalar, vitamin olsun, insanlarğa kerek olğan böyle maddeler, er şey onıñ içinde bar eken. Ve mında ne meraqlı ki, birden aqılıma keldi, o mesele ne vaqıt İbrahim aleyhisselâm Öz oğlunı, İsmail aleyhisselâmnı, onı anasınen, Hacer anamıznen, Allahnıñ emiri ile, o, bilemiz ki, Filistinde yaşay edi, ketirip, Mekke olğan yerge, bir şey olmağan. Sahrada qaldırıp ketti olarnı. Ve o ketkende meraqlı böyle bir dua oquğan. Onı manası böyle sözlerge mülkün ketirmege, İnni askantu min zürriyeti bivadin zi gayri inde beytikel muharram. Ey, Allahım, men özümi, horantamı qaldırdım öyle vadide, öyle yerde, ne yerde bir şey ösmey, amma seniñ haram etilgen evniñ yanında. Fec'al af'idatan minen-nasi tahvi ileyhim. Ey, Allahım, dey İbrahim, insanlarnı yüreklerini, qafeslerini olarğa aç, dey. Ve ve yemiş, yemişler ve meyvalar olarğa ber, dey. Ve baqıñız, ne meraqlı ki, kim Saudiya Arabistan devletinde oldı, misal, Mekkede, Medinede, biledir, anda başqa terekler ösmey. Tek hurma öse, finik palmaları öse. Ve Demek, bir meyva berdi Allah Taalâ olarğa, anda öse, amma o meyva içinde insan içün ne kerek, nasıl vitaminler ve ilâhre şeyler kerek şeyler, episi onıñ içinde bar eken. Ve baqıñız, nasıl Allah Taalâ İbrahim aleyhisselâmnıñ duasını qabul etip, bu tereklerni anda berip, Onı duasına maqbul etti, qabul etti. Pek meraqlı ki, ve devam etemiz programmamıznı, sayğılı teleseyirciler. Ve hatırlatmaq ister edim, Ramazan ayı Quran ayıdır ve Ramazan ayı içerisinde eñ güzel yer ne, ne yerde biz Quran oquy bilemiz, bu, elbette ki, camiler. Ve camiler rubrikamızğa keçmek ister edim. Bir qaç camilernen, böyle meraqlı, belli olğan camilernen, dünyanıñ camilerinen sizni endi tanış ettik ve devam etemiz. Ve bugün nevbetteki camimiz, bu qadimiy cami degil de, yañı qurulğan, amma zemaneviy Türkiyeniñ İstanbul şeeriniñ Eñ güzel bir camilerinden birisi, em şeeriniñ şimdi deyler böyle vizitnıy kartoçka kibi olıp qaldı ve bu caminiñ adı Çamlıca camisi, Avropanıñ eñ büyük camisi bugünki künde. Keliñiz, seyir eteyik bu video levhanı. Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber! Martnıñ yedisinde İstanbul sakinleri içün quvançlı ve tarihiy bir vaqia olıp keçti, dünyanıñ eñ balaban camisi musulmanlar içün öz qapılarını açtı. Saba erte şeerniñ eñ yüksek bayırında yerleşken Çamlıca camisiniñ minaretlerinden birinci ezan yañğıradı. Çamlıca camisi Üsküdar civarında yerleşe. Qurucılıq 2013 senesi başlap, altı yıl devam etildi. Caminiñ temeline birinci taşını Türkiyeniñ prezidenti Recep Tayyip Erdoğan qoydı. Bu caminiñ qurucılığı Türkiye içün prezidentin eñ büyük leyhalarından biri dep sayıla. Cami leyhası eki qadın mimar Bahar Mizrak ve Hayriye Gültotu azırlağan edi. Daily Sabah devlet gazetasınıñ malümatına köre, leyhanıñ fiyatı 66 buçuq million dollar teşkil etti. Çamlıca camisiniñ meydanlığı on beş biñ kare metr teşkil ete. Caminiñ altı minaresi bar, olardan dörtüniñ yüksekligi 107 metr, ekisiniñ ise 90 metr. Cami klassik ve zemaneviy mimarcılığınıñ elementlerini birleştire. Bunen beraber, o, osmanlı mimarcılıq üslübine uyğun olıp, sabıq Osmanlı devleti paytahınıñ tarihiy üslübinen zamandaşlaştırılğan. Bu camige oşağan dünyada başqa cami yoq, dey İstanbulnıñ medeniy-maarif faaliyeti ve camiler birleşmesiniñ yolbaşçısı Ergin Külünk. Onıñ aytqanına köre, caminiñ içinde 25 biñ insan, içki azbarında 12,5 biñ insan ve tış azbarında 22,5 biñ insan birden ibadetlerini yapa bile. Böyleliknen camide 60 biñ musulman birden namaz etip ola. Caminiñ kompleksinde 3,5 biñ maşina içün turaq yeri, 1 biñ insan içün toplaşuv salonı, kitaphane ve 11 biñ kare metr meydanlığınen müzey yerleşe. Tahmin etilgenine köre, Çamlıca camisi İstanbulnıñ eñ müim olğan timsallerinden biri ola bile. İşte, sayğılı teleseyirciler, pek dülber, meraqlı caminen tanış oldıq. Epimizge böyle yüreklerimiz içün quvançtır, çünki ne vaqıt sen köresiñ, camiler açıla, iman etkenler, musulmanlar anda qatnaylar. Er vaqıt, elbette ki, bu şeyler sevindire insannı. Allah Taalâ dünyada daa da çoq camiler etsin de, daa da çoq iman etkenler bu Allahnıñ evlerine kelip, ibadetler yapıp, öz dinine daa da yaqın qavuşsınlar. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve şimdi biznen canlı bağda Milliy areket iştirakçisi ve Ulemalar Şurasınıñ yol azası Zevri ağa Kurtbedinov. Selâm aleyküm, Zevri ağa. Aleyküm selâm. Aman-aman sizni yolbaşçı yapıp qoydım. Ğaliba Ulemalar Şurasınıñ yolbaşçısı olacaqsız. Elbet endi iş bitti qaldı. Ramazan aylarıñız hayırlı olsun, Zevri ağa. Allah razı olsun, sağ oluñız. Size de şay olsun. Umumen 16. kününde bulunamız. Siz içün Ramazan ayı nasıl keçe? Bilgenime köre, yoldan dayan keldiñiz. Nasıl areketlerde bulunasız? Elhamdülillah, Allah'a şükür. Güzel, çok güzel. Evet, bu koronavirus masqaralıq olmasa olsa, daa yahşı olur edi ama kene de Allah, er şey Allah'tan. Elhamdülillah, yahşı, güzel. Vetanımızda olsaq daa güzel olacaq. Ne olsa. Siz nasılsız? Allahqa şükür, mına körgeniñiz kibi Ramazan bereketi programmaları ile bu aqşamların yaraştırmağa tırışamız. Bu aqşamlarnı faydanen keçirmek isteymiz ve ümüt etemiz, siz, bizim siznen subetimiz de faydalı olur ve insanlar öz özlerine bazı müim şeylerni ve neticelerini ala bilirler. Ve doğru añlasam, Ramazan ayınıñ vaqıtı yılnıñ eñ qıymetli vaqıtlarından birisidir. Ve bu aynıñ vaqtını coymamaq içün bilemiz ki, demek bu vaqıtnıñ qıymetini bilmek kerekmiz. Ve er işte, er şeyde olğan kibi, böyle nasıl deyler, prioritetler qoymaq. Bu Ramazan ayında nasıl prioritetler siz köresiz, Zevri ağa? Ramazan ayı 9. ay Allah Teala'nın yaratqan aylarından epet eñ güzel, eñ birinci, eñ dülber aydır. Şu ayda nasıl dediler başta aktsiya, Allah Teala bizlere aktsiya yaptı. Bu ay biz qaçırmasaq, inşallah, İnşallah. Allah'ın yardımınen bizim çaremiz var. Allah'ın emrinden bütün olğan günahları üstümüzden silip almaya. O birinci. Bunı keçirgen insan ebet çoq cöremeye qala. Bilgeni de, bilmegeni de hepimiz ahır soñu biz Allah'ın yanına varacağımız o güne ahirette cevap vereceğimiz bütün yapqan, etken, tüşüngen fikirler, ameller ögümüzde çıqacaq. Yahşısı da, yamanı da. Ana o zaman cevabı qolay vermek istegen adam, vermeye istegen adam Ramazan ayını qaçırmaycaq, ibadetini qılacaq kerek kibi er, er kün. Beyram kibik özüne işi de, oquvı da, tüşünceleri de, yapqanı da. Çünki bundan da daa ziyade nimet insana yoq. Seniñ malıñ, mülküñ, er şeyiñ mında qalacaq. Kene bu düngaya biz keldik, mında areket etmek kerekmiz, çalışmaq kerekmiz, baqmaq kerekmiz özlerimizniñ, qorantamıznıñ. Ana, yañı qaytıp keçtiñiz, yañı keldiñiz Jitomirden, doğru, abdest de alıp yetiştiramadım, siz endi telefon açqansız. Maşallah. Lâkin kene de er alda, er alda, eñ birincisi iman. Bu imanı men ister edim er kes bilip de, bunıñ nimetini, Allanıñ nimetini qaytarmayıp, inkâr etmeyip yaşamaya bu ay qalğanını ve ileride de. İnşallah. Asıl da deyler, Ramazan ayı bu medrese kibi ve bu medresede biz şimdi epimiz talebeler kibikmiz. Asıl da talebe olaraq bu ayda nege ögrenmek kerekmiz? Birinci, añlamaq kerekmiz, bizim Allamız eñ yüksek, yüce, eñ birinci yerde. İstesek de, istemesek de, bunı tanımaq kerek. Ayttım da, şimdi eñ büyük, eñ qıymetli nimet. Bunı añlasaq, bize bir şey kerekmey. Bunı añlağan insana bu vaqtınca dünyadan ketken soñ, ebediy dünyaya varğan soñ onı bilecemiz. Uyandan, ebet, bize haber etip olamaylar, çünki Allah Teala öyle yazğan bizim, lâkin çoqtan-çoq Allanıñ bergen nimetlerini körip, bilip, añlap, qabul etip yaşasaq, ögrenip, pek güzel olacaq. Onıñ içün birinci Ramazan ayı Quran oqumaq, Quran añlamaq, Allah Taalânıñ köstergen, bergen yolundan, yoluna tüşmek, yolundan qaytmamaq, ögrenmek, şu yapıp yaşamaq kerek. Asıl da siziñce, Zevri ağa, bu yılı keçken yıllarğa köre asıl da oraza tutqanlarnıñ sayısı çoqlaştımı ya da yoq? Siz nasıl duyasız, köresiz? Da, çoqlaşa, doğru. Öte künleri de aselet bir yerde iftara topladılar insanları. Tamam, bu yaqında İslam qabul etken soylarını. Bizim çoqusı bizim halqtan degil, öyle bir rastkeldi. Kene de Pek güzel, pek quvançlı şey, ne qadar çoq şu Allanıñ yoluna, Allanıñ emrinen tüşse insanlar, o qadar yahşı. Bir denesi maña yaqında, mana eki-üç kün ögüne, üç, üç-dört kün ögüne tap av nemeler, türmelerden telefon açtı da, bir yer, bir zaman beş-altı yıl Ögüne meni bir yerde körgen, o zaman bir-eki men oña tekârancıq laf aytqan edim, doğru yola kirmek içün böyle yaşayış bu olmay, 30, 35 yaşına kelgen soñ insan bunı añlamaq kerek. Baqsam, telefon aça, böyle-böyle dey, Zevri ağa, men mına böyle-böyle adamım, Siz bizim, meni aqlıñızda tutasızmı, tutmaysızmı bilmeyim, lâkin ana men ister edim, dey, siz maña bir-eki İslâm dini aqqında kitaplar yibergeyiñiz. Maşallah. Soñ balalara men, balalarnen laf ettik, işte, bizim musulman balalarınen. Yibergenler o tökünleri. Bayağı kitap, Quran, Quran da yibergenler, daa bir-eki işler yibergenler. Şükür Allağa, şimcik bugün yarın men oña telefon açarım, nasıl qabul ettimi, aldımı, berdilermi onda türmede, onda o vaqıt tekaran nizamlar başqaca ola. Soñ telefondan da laf etkende aytqan edim, sen, dedim, baq anda başqalarına da ögret, ayt, añlat mesele nasıl olğanını. Yeter endi bu olmaycaq şeytanıñ yolundan yürgenleriñizni. Yeter. Qaytıñ Allanıñ yoluna. Zevri ağa, asıl da Qırımda olğanda biz alışqan edik, er vaqıt bizim etrafımızda camige, iftarlarğa bir yerge barsaq, çoqusı bizim halqımız edi er vaqıt. Mında ise, misal, Kiyevde camige barğanda, iftarlarğa barğanda endi bizim halqımız çoqluq degil ve aralarımızda köremiz çeşit türlü halqlar, ukrainler, ruslar, başqa devletlerden kelgen adamlar ve ilâhre. Qırımda bunı episini körmedik, duymaydıq. Amma Qırımdan da öyle laflar eşitkenim ve aqlımda qalğanı, bazıları aytalar, e, olar, misal, ukrainler, ruslar, olar din qabul etelermi ve ilâhre, olar işte bir, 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 bir kimseniñ közüne kirmek içün öyle şey yapalar, içlerinde bir şey yoq. Böyle laflar çoq eşite edim Qırımda. Şimdi siz, demek, bu adamlarnen er daim cumalarda körüşesiz, er yerde. Olarıñ imanı, olarnıñ islâmı aqqında ne ayta bilesiz? Doğrusını aytsam, olarıñ imanı temizce de ola deseñ, olacaq. Ya ne içün? Çünki biz endi alışıp keldik, körip keldik nasıl musul. Amma olar yañı, yañı insanlar, yañı yola tüşken soñ, olar tekarançıq başqaca. Olar em küteler, em bekimde terence, güzelce ağnaydırlar. Ebet, adetleri tekaran başqaca, bize kelişmey. Kene de, menim duyğuma köre, olar yahşı tanıylar özleriniñ vazifesini, vaziyetini, vazifesini ögrenmeye tırışalar, soraylar, kütmege azırlar. Doğrusını aytqanda, belkimdir bizimkilerden de ziyadece öyle soyları da bar. Ebet, belkim siz aytqan sözüñiz doğru, fikiriñiz. Körünmek içün yapılğan soylar da bardır, amma o bizim işimiz degil. O er şey Allanda, Allada, Allanıñ işi. Bizim işimiz Allanıñ ırğatı olıp, Allağa ibadet etip, inanıp ibadet etmek, ibadet etmek. Olar da endi bizim musulman dinine keçken soñ, olar da bizim millet olalar, musulman milleti. Asıl dünyada eki millet bar. Musulman milleti bar, Yavur milleti bar. Boldı, başqa millet yoq. Bu eki partiya bar. Allanıñ partiyası bar, şeytannıñ partiyası bar. Bitti. Zevri ağa, bu Ramazan ayında epimiz böyle ibadetlerge çoqcaraq dalamız, güzel areketler yapmağa çoqça tırışamız, sadaqalar olsun, yardımlar olsun ve ilâhre. Ve Er vaqıt er kezden sorayım ve fikir bilmege isteyim, bunı episini Ramazan ayında toplağan, böyle yüksek seviyege köterilgen neticelerimizni başqa aylarğa da nasıl özümiznen alıp kete bilemiz? Nasıl bu Ramazan ayında qazanğan muvafaqiyelerimizni coymayıq da, qaldırmayıq? Ebet, men, bu siziñ sözüñiz pek doğru, güzel. Biz ileride, mına bu Ramazan ayında özümizni nasıl alıp bardıq, Allaya boysunıp, Allanıñ razılığını qazanıp, sözünden çıqmayıp tırışamız yaşamaya şu ay, şu Ramazan ayını. Ebet, ileride men ister edim ki, er kes er yerde vazifesine baqmayıp, mına şu yolnı ana öyle talap etip yaşamaya, Allanıñ közüne kirmeye tırışıp yaşamaya istegen adam, başlağan adam, o, Yeñgen adam o demege mülkün. Siziñ mal-mülküñiz, aqçıñız, parañız, qorantañız, soy-sopuñız, halqıñız Allanıñ yanında, Allanıñ yoluna köre beş kapik. Amma siz Allanıñ yoluna tüşken soñ, siziñ halqıñıznıñ da, özüñizniñ, qorantañıznıñ da, milletiñizniñ de, işiñiz de fiyatı arta. Arta. qaç, bir qaç derece. Bazı adamlar şaşmalaylar, menim vaqtım yoq dey varmaya, misal, namaza, ya da cuma namazına da varmaya vaqtı olmağan soyları var. İşten yibermeyler eken, bilmem bir şey eken. O pek balaban yañlışlıq. O insan tekarançıq ana şu şeytan vesveselerinden vazgeçmek kerek. Birinci Allah Teala onıñ yolu. Soñ ekinci de nevbette kelip er şeyin derecesi köterile, ziyade ola. Onıñ içün onıñ ögrenmek, oqumaq, oqumağın soñu olmay. Ölgencek oqumaq kerek, ögrenmek kerek, ibadet etmek kerek, çalışmaq kerek, ebet, qorantaya baqmaq içün, özüñi, insanların yardım etmek içün, zekâtıñı çoqça bermek içün. Onı insan añlap yaşasa, o zatı, doğrusını aytqanda, Yüregi de qartaymaz, özü de qartaymaz. İnşallah. Amma er vaqıt, er vaqıt, ana men bunı alacaq edim de alıp olamadım, böyle maşinayı, ev yapacaq edim de yapıp olamadım, daa bir şey yapıp olamadım, öyle urbalar alıp olamadım, qarıma, balalarıma dep şaşmalap yürgen insan, o kitti çallar içine, o yañlış. Mına alıñ Peyğamberimizi, salâhu vesselâm. Ne qadar qıyıncılıqlardan, qıyıncılıqlarnıñ tübünden çıqtı. Onıñ zatı qusağı aşa toyğan künü olmadı, olmadı. Bazı vaqıt eki, bir buçuq, eki ay evlerinde ateş yanılmadı, yaqma, yaqmadılar, çare olmadı. Amma kene de o, Allah Taalânıñ yaratqanlarınıñ eñ birinci insan, eñ büyük, eñ qıymetli yaratıcısı. Onıñ içün bilmek kerek bu şeyleri. Ve qısqadan, Zevri ağa, bizim, bizim baqqan şimdi. Bizim şimdi baqqan ve seyir etken teleseyircilerimizge, halqımızğa, ümmetimizge umumen bu mubarek ayda ne tiler ediñiz? Eki daqqamız bar. Ana, ister edim ki, er kese, bizim halqa birinci, ebet, o menim doğmuş halqım, başqalarına da qaytmaq kerek Allanıñ yoluna. A bu çeşit türlü oyunlar, türküler, olmaycaq şeyler, kontsertler, daa başqa bir filmler, kinolar, masallar, olmaycaq kitaplar, olar çette tursın, olar bize kerekmey. Bizim vazifemiz, vaziyetimiz, bizim alımız Allanıñ elinde. Amma Allah Teala ne vaqıt verecek? Ne vaqıt bizim yüregimizde temizlik açılacaq. Temiz olıp başlağan insana Allah Teala qucaqlap kele. Onıñ içün ister edim ki, Allanıñ nimetini çete çekmeñ. Allanıñ nimetini qabul etmek kerek. Allanıñ nimetini nimetini inkâr etmeymek kerek. Ana, bu birinci. Seniñ sıfatıñ musulman olsa da, yüregiñ, işiñ, areketiñ musulman olmasa, olmasa, bitti seniñ işiñ. Ana, bir daa aytam, bütün halqıma, soy-soplarıma, er kese, qaytıñ Allanıñ yoluna, qaytıñ, ögreniñ, oquñ. Soñ, bekim, biz yeñerik. Unsız, bekim tügül, biz 100%. Endi, Alla saqlasın, ceenneme tüşecekmiz. Alla saqlasın. İster edim ki, er kes cennete tüşkenini. İnşallah. Amin. Çoq sağ oluñ, Zevri ağa, ve aytqanıñız kibi, Ramazan ayı bu eñ güzel fırsat özümizni deñiştirmege, daa da yahşı olmağa. Allah Teala epimizge yardımcı olsun. Çoq sağ oluñ. Sayğılı seyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda milliy areket iştirakçisi ve Ulemalar Şurasınıñ azası Zevri ağa Kurtbedinov bulundı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve epimiz eftarlarnı beklep oturamız ki, ve bu bütün kün aş, suv, suvdan uzaq olıp, elbette ki, eftarlarda közlerimiz qamaşa er şeyni aşamağa. Amma keliñiz, Peyğamberimiz, aleyhi salâtu ve selâm, nasıl. Yemek aşavnıñ edeplerini bizge aytıp köstergenini bileyik ve bunı bizge Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov aytıp berdi. Keliñiz, seyir eteyik. Aş edeplerine keçsek, bunı qayd etmek kerekmiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emir er daim bere edi sağ qolnen aşamağa. Ve hadislerde keçe ki, kim sol elinen aşay, onnen beraber şeytan aşay. Demek ki, sol sol qolnen aşamaq, onı şaytan sever, bu şeytanlarnıñ emellerden, amellerden birisidir. Bu birinciden. İkinciden, bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir balanen aşay edi. O bala, işte, andan-mından aşnı ala edi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oña buyurdı ki, ve emir berdi ki, Ey, oğlan, Bismillah dep aşını başla ve ögünden aşa. Demek ki, eñ müim edep bu, Bismillahnen başlamağa ve ögünden aşamağa. Yani bir beraberlikte aşasaq, bir tabaqnen, andan-mından elini uçturıp aşamağa, bu terbiyesizlik sayılıdır, dinimizge köre, urf-adetlerimizge de köre. Dan bir şeyni qayd etmek kerek ki, eger de bir insan ya da adam unutsa Bismillah aytmağa, sünnete köre aytmağa kerek, Bismillah avvaluhu ve ahiruhu. Bunı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge ögretti. Allahnıñ adınen başı ve soñudır. Yani bunı böyle dua etmege kerek. Eger de unutsañ bile. Ve aşını bitirgen soñ, elbette ki, Allaha subhana taalâ şükür ve hamd etmek kerek ki, sünnete köre keçe ki, böyle dua, Elhamdülillâhillezî at'amena ve sekâna ve cealena minel muslimîn. Allaha hamd olsun ki, O bizni aşattırdı ve içittirdi ve bizni musulman olaraq qıldı, dep Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizni böyle ögretti dua etmege. Ve aşın devamında da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başqa bir duağa ögretti. Bu dua böyledir, Allahümme barik lena fima at'amtena ve qina azaben-nar. Allahım, bizge bağışlağan aşta bereket nasip eyle, ve qina azaben-nar, ve bizni ateşten, ateşniñ azabından qurtar. Böyle dua, böyle dua da sünnette, sünnette keçe. Ve dinimizge köre, dinimizde köre, elbette ki, bir qarardan ziyade aşamağa, yani çoq aşamağa, aşqazannı net şekilde toldurmağa doğru degildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle ayta, Mâ melâ ibnu Âdem vâ'an şerran min batnihi. Adem oğlu öz aşqazanından daa beter savut ya da bardaq toldurmadı. Yani, yani bu hadiste ne añlaymız? Añlaymız ki, çoq aşamağa, yani doğru kelmez. Bu hadiske köre, ulemalar aytalar, u pek mekruhtur. Aynı hadiste devamında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, eger de insan illa ki, yani aşamağa istese, çoqça aşamağa istese, aşqazanını üç parçağa bölsek, bir parçası yemekse toldursa, bir parçası suvğa toldursa ve bir parçasını nefeske qaldırsa, bu, yani eñ maksimumı böyle olmalı. Yani ondan ziyadesine zarar ketirer, ondan ziyadesi mekruhtır. Onıñ içün atta bile sünnetimizge köre aşamağa otururken kerek. Böylece biz aş edeplerini tamamladıq. Çoq sağ olsun Ayder ocamız, bizge öz tevsiyelerin ve hatırlattırdı, asıl da nasıl aşqa özümizni baqmış, baqışımız olmaq kerek ve aynı bu künleri ne vaqıt bütün kün aşaymaymız, aqşamları iftarlarğa oturğanda bu qararlardan çetlerge. keçmeyik ve qursağımız er daim bizge tek böyle ömür içün, yaşamaq içün energiya almaq böyle yeri olsun de, amma tek qursaq içün de ömürimiz keçmesin. Tek onı toldurıp, aşatıp, içirtip, amma hadiste keçkeni kibi, o eñ beter olğan toldurılğan savutlarından birisidir. Bunı bir vaqıt unutmayıq. Ve programmamıznıñ soñunda ise daa mollamıznıñ bir video levhanı köstermek ister edik. Server Temirkalâyev Baqara suresiniñ 183-nci ayetiniñ Ramazan ayeti aqqında öz fikirlerinen bölüşti. Keliñiz seyir eteyik. Selâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı din qardaşlarım! Allah'ın merhameti, rahmeti cümnelerimizin üzerlerimizde olsun ve Allah Subhanahu ve Teala bizlerge sağ-selâmetlikte mübarek Ramazan ayına yetişkeni içün soñsuz şükürler olsun. Cümneleriñizin mübarek Ramazan ayı ile hayırlayım. Allah Teala bu mübarek ayın eñ güzel şekilde ibadet ile Allah'ın rahmetine ümüt ile keçirmeye nasip eylesin. Sayğılı din qardaşlarım! Mübarek Ramazan ayı Quran ayıdır ve bu mübarek Ramazan ayında Allah'ın indirgen kitabından bir ayet ile sizni tanıştırmaya isteyim. Allah Subhanahu ve Teala Baqara suresinde şöyle buyura, Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, Yâ eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettaqûn. Sadaqallâhul azîm. Bu ayetniñ manası böyledir, Alla subhanehu ve tealâ buyura, Ey iman etkenler! Sizlerden ögne olğan qavumlarğa oraza farz qılındığı kibi, sizlerge de oraza farz qılındı. Belkim de, taqva sahipleri olursıñız, belkim de, Allahtan qorqursıñız. Sayğılı din qardaşlarım! Bu ayetniñ manası pek büyüktir ve müslümanlar içün pek önemlidir. Allah Teala bu ayeti kerimede bizlerge orazanı farz etti. Bizlerge oraza tutmanı emir etti. Em de bu emirni Allah Subhanehu ve Teala tek bizler içün dügül, bizlerden önce olğan qavumlarğa emir etkendir. Bilgenimiz kibi, Davud aleyhisselâm ya da İsrail oğullarına Alla subhanehu ve taalâ orazanı emir etken edi. Bizler de bu mübarek Ramazan ayın Alla subhanehu ve taalâ oraza ile keçirmeye emir etti, farz etti. Ve iman etkenler içün Musulmanlar içün bu mübarek Ramazan ayı oraza ile keçecektir. Oraza demek, sayğılı din qardaşlarım, tek aş ile suvdan vazgeçmek degildir. Oraza demek, Allah'ın narazılığına ketirecek amellerden uzaqlaşmadır. Oraza demek, ağızımızdan, ellerimizden haram areketler olmayacaqtır. Allahtan uzaqlaştıracaq areketler vazgeçilecektir. Bizler ise, musulmanlar olaraq, bu mübarek Ramazan ayında oraza ile keçirip, Allah'ın indirdigi kitabın çoqtan-çoq oqup, salih amellerin çoqlaştırmaq borclumız. Çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek Ramazan ayında ibadetlerin daa ziyadeleştirgendir ve mutlaqa Ramazan ayın soñğı on kününi Rasul sallallahu aleyhi ve sellem çoq ibadette bulunğandır. Bizler ise Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellemge oqşamaq tırışamız ve bizler de mübarek Ramazan ayında salih güzel amellerimizni çoqlaştıracamız. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, Ramazan ayı yaqınlaştı. Ramazan ayında Alla subhanehu ve teala sizlerge. Merhamet yiberedir ve sizlerge ayrıca baqadır. O sizlerge rahmet yibere, günahlarıñızın afu ete ve dualarıñızın qabul ete. Ve siziñ yaptığı salih amelleriñizin körip, melekler ögünde ğururlana. Onıñ içün kösteriñ özüñizin salih amelleriñizin ve bir-birleriñiz ile salih amellerde ozmaq tırışıñ bir-birleriñizin. Sayğılı cemaat, salih ameller Ramazan ayında ayrıca olacaqtır. Bizler kündüzleri oraza ile keçirsek, aqşamları ve geceleri ibadette, Quran oqup, namazlarımızın qılıp keçirmektemiz. Çünki Ramazan ayı şifaatçı olacaqtır Allah ögünde ve aytacaq, Ya Rabbim, men onı kündüz aştan ve sudan ayırdım. Quran ise aytacaq ki, Ya Rabbim, men onı gecelerin yuqudan ayırdım, diycek. Öylece sayğılı din qardaşlarım, bizim yaptığı amellerimiz ayrıca savaplarımızın yükseltmek içün olacaqtır. Ve bizler bu mubarek Ramazan ayında Allahqa yaqınlaşmaya ayrıca tırışacamız. Çünki Allah subhanehu ve teala oqudığı ayeti kerimede soñunda belkim de sizler taqva sahibi olursıñız dey. Ve bizler ise yaptığı hayır, yaptığı savap, yaptığı salih amellerimiz ile derecemizni Allah ögünde yükseltip, Taqva sahipleri olmaya tırışacamız, sayğılı din qardaşlarım. Ve bizler içün bu önemlidir. Çünki yarın öbürs kün bu Ramazan ayı soñuna kelecek ve bizler hatırlaycamız, Acebam, bu Ramazan ayı daa olsa edi de, bunı eter edim veya bunı eter edim. Onıñ içün bizler Ramazan ayın bir saniyesini de boştan-boş yibermeycemiz, sayğılı cemaat. Ramazan ayın bütünü ile Allahqa ibadette keçirecemiz. Allah subhanehu ve teala tuttuğı orazalarımızın qabul eylesin, ettigi ibadetlerimizden razı olsun, günahlarımızın afu eylesin ve cümnelerimizge Rayyan qapısından cennet bağçelerine kirmeye nasip eylesin. Allah Teala razı olsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. İşte, sayğılı teleseyirciler, Server Temirkalâyev Baqara suresiniñ 183-nci ayetiniñ manasını ve öz fikirlerin bildirdi. Allah razı olsun, bizim imamlarımıznen, mollalarımıznen bütün ay devamında biznen beraberlikte öz fikirlerinen paylaşalar, Quran-ı Kerimniñ ayetleriniñ manasını açıqlaylar, tefsirlerini bizge ögreteler. Allah bütün halqımıznen razı olsun, bu programda iştirak etken, yardım etken ve daa da iştirak etmege ve yardım etmege imkâniyet bardır. Hatırlatam, sayğılı teleseyirciler, daa on üç ya da on dört kün Ramazan ayı ögünde, bu künlerni eñ güzel şekilde keçirmege Allah Taalâ bizlerge nasip eylesin. Ve programmamıznıñ soñunda, menimce, pek müim bir hadisnen bitirmek ister edim. Bu hadis dua aqqında ve Peyğamberimiz Allah salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, üç kişiniñ duasını Allah Taalâ mutlan, mutlaqa qabul eter. Ve kimler bu üç kategoriya insan? Birinci, bu adaletli padişahtır, adaletli reberdir. Ekincisi ise, oraza tutqan insan, orazanı ağzını açmağanına qadar, ve alimler aytqanı kibi, soñki daqqalarda İftarlarımıznı etkenden, etecekten evel biz dualar yapayıq, o dualar qabul olunacaq. Ve üçünci kategoriya insan, bu zulümge oğrağan insandır. Ve bu üç kategoriya, demek, adaletli reber, oraza tutqan insan ve zulümge oğrağan insanların duaları qabul olacaq ve hadiste keçe, Allah subhane taalâ o duaların bulutlardan da yüksek köterecek ki, ve aytacaq, Özümi izzetim ile yemin etem ki, men siziñ dualarıñıznı mutlaqqa. Keç olsa da, amma qabul eterim, dey. Allah Taalâ bu künleri yapqan dualarımıznı, tutqan orazalarımıznı, ibadetlerimizni qabul etsin ve bizim Ceennem ateşinden qurtalıp, Cennet bağçalarına kireceklerden eylesin. Ramazan bereketi programmasını seyir ettiñiz, eyliklerde körüşeyik. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân femen şehide minkumuşşehre felyasumh ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr ve litukmilul iddete ve litukebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu de'veted-dâ'i izâ de'ân fe innî qarîbun ucîbu de'veted-dâ'i izâ de'ân felyestecîbû lî velyu'minû bî leallehum yerşudûn.